Yenna-yas uzrem: "Twalaḍ? Twalaḍ akken sɛiɣ lḥeqq? Iyya ɣer dagi ad ak-qqseɣ ihi tura." Yenna-yas wergaz: "Arju, arju, arju, ttḥir ara, arju, ttḥir ara. Ad nernu wis tlata. Ma yefka-yak lḥeqq, ad ak-in-ḍelqeɣ amgerḍ-inu akken ad iyi-teqqseḍ." Ikkes abernus-nni-ines umeɣbun, dayen yerkem sdaxel, yerra-t-id ɣef ufus-ines, ibedd. Azrem yenna-yas: "Ruḥ, meɛna ad ak-d-iniɣ d taneggarut, teḥrem yemma-k a lukan ad iyi-d-tafeḍ kra n txardet nniḍen, ar d ak-ččeɣ d..." Azrem ittelli deg imi-s, yefreḥ ur yettɛeṭṭil ara ad yeqqes argaz-nni i s-ixemmen lxir, ma d argaz-nni yettmuqul ɣer tizi anwa ara d-tefk. Yenna-yas: "Ahat yella kra n weḥnin neɣ kra umeɣbun ara t-id-iɛiwnen." Akken kra iluɛa-ten-id wakal, yenna-yasen: "D acu i ken-yuɣen akka?" Yenna-yas wezrem: "Aql-aɣ nebɣa ad nẓer ma ixdem-ak walbeɛḍ lxir, amek ara s-terreḍ?" Argaz-nni llint-d wallen-is, yenna-yas: "Quand même," yenna-yas, "normalement, normalement, akal-agi ad iyi-iṣṣer." Yenṭeq ɣer wakal, yenna-yas: "Ini-aɣ-id, ay akal, amek ttarran lxir di tmurt-agi?" Yenna-yas-d wakal: "Ma ixdem-ak bnadem lxir a mmi, ilaq ad s-terreḍ ixmir." Yenna-yas wergaz-nni: "Amek tebɣiḍ ad d-tneṭqeḍ, ur teẓriḍ ara même pas lxir i s-zwareɣ i uzrem-agi?" Yenna-yas wakal: "Sers-d iman-ik ɣer lqaɛa, sers-d. Ḥader ad tettuḍ tekkiḍ-d sɣur-i, ad d-tezziḍ alamma d ɣur-i. Deg wasmi i d-yefka uxellaq tudert di lqaɛa, lliɣ-awen-id aɛebbuḍ-inu. Atan d ibawen, atan d ajilban, atan d timeɣrusin, atan d tibḥirin, d ṭumaṭic, d llubyan, d taqlaluct, d ifelfel. Icreh wul-inu yerna win ufellaḥ mi ara yezyen yiger s yirden d nneɛma. Ass-agi, ass-agi tettuḍ lxir-inu. Ass-agi tettuḍ lxir-inu d wayen i k-d-ssemɣiɣ. Ad tɣeẓẓeḍ-iyi, ad txedmeḍ deg-i lmenker. Ḥala d wayen ixeddem cciṭan i txeddmeḍ deg-i. Ad tcemteḍ-iyi, ad k-icemmet Ṛebbi s uɣebbar d ssiman. Tura ma d lbumba tcerrgent aɛebbuḍ-inu, ur k-id-iqudd ara lgaz alammi d-terniḍ ula d nnukliyar. Mi yella kra umurḍus di ṣṣenɛa-inek, ad t-id-tawiḍ ad t-tmeḍleḍ deg uɛebbuḍ-inu. Akka, akkagi i xeddmen yergazen. Ass-agi keččini tettruḍ ala xaṭer azrem yebɣa ad k-iqqes. Ad k-iqqes ih! Kunwi di tudert-nwen, wa yudd-itt, wa iɛuss-itt. Yernu ur tecnafam ara i lxir, ḥaca ayen tnekrem. Init-d, taneggarut-nwen akk, kra n wergaz i d-ṛebbaɣ ass-agi yerwel fell-i, iɣunfa-yi, atan iruḥ ar wakal n medden. Ah? Ad k-iniɣ ay azrem, qqes-it, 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 après tgarda amurḍus-ines ad t-jemɛeɣ. Yenna-yas wezrem: "Tu vois, a ddin yemma-k, iyya ihi tura efk-iyi-d amgerḍ-inek ad ak-qqseɣ." Iqqim wergaz-nni yessexlaɛ. Win-at-id wayen mbaɛid ass-nni di lexyal n tebḥirin, ffɣen-t ula d idammen. Iddem-d abernus-nni deg ufus-is, yerra-t-id iɛelleq-it ɣef yiɣil-is, iqqim kan ffɣen-t idammen. Attaya tefka-d tizi yiwen wuccen, wis ɛni acu i d-iguber di lfirma, iteddu yettɣenni. Imi i ten-id-iwala nnejmaɛen d agraw, iqerreb-d ɣur-sen, isellem fell-asen: "Ssalamu ɛlikum, ssalamu ṛeḥmatullah." Isteqsa-ten imir acu n temsalt-agi i ten-id-ijemɛen. Ibda wergaz-nni gar lɣiḍ d imeṭṭi, iḥka-yas-tt-id akken i s-tt-id-iwwi i ṭṭejra akked tfunast. Netta uccen d uccen. Iǧǧa argaz-nni almi ifuk, yenna-yas: "Azrem-agi yellan akka zdat-i, yekcem ɣer daxel uqelmun ubernus-agi. Awah, d lekdeb wagi." Yenna-yas wergaz-nni: "Amek ara yi-d-tiniḍ d lekdeb, ula deg wayen i walant wallen-iw, ula deg wayen i xedmeɣ s ifassen-iw, ad yi-d-tiniḍ belli d lekdeb?" Yenna-yas wuccen: "Awah, d skeɛri teskeɛrirem fell-i kunwi. Wis acu ukumplot-agi i tettheggim? Tleɛbem-iyi-tt dagi zeɛma lxir, abernus, azrem, ccetwa. Smeḥset-iyi-d, nekkini ur d-stufaɣ ara i skeɛrer. A wen-iniɣ ihi, ǧǧiɣ-awen yehla, ssalamu ɛlikum." Yeddiguti wuccen-nni, yekker ad iruḥ. Yuzzel wergaz-nni, yeṭṭef-it-id di tseṭṭa. Yenna-yas: "Rju, ah, anda ara truḥeḍ? Waḥeqq Rebbi, waḥeqq wagi i ɣ-d-ixelqen akka, d wagi i ɣ-d-isemlalen akka, ar akkagi i tella. Ar t-id-ddmeɣ, ar yekcem s aqelmun ubernus, ar t-wwiɣ s axxam." Imuqel wuccen azrem-nni, yenna-yas i wergaz-nni: Wagi mačči d azrem, wagi d llafɛa. Llafɛa am tagi tebɣiḍ ad yi-tessimneḍ belli tekcem s aqelmun ubernus-inek. Azrem iɛǧeb-as lḥal, iqqim ɣef yiman-is, yerfed di tuyat-is, yettaḍsa. Yenna-yas wergaz, ala k-qqareɣ yekcem, s ufus-agi-inu i t-id-ddmeɣ, greɣ-t ɣer daxel uqelmun ubernus-agi. Ha-t-ah, muqel-it-id. Ad s-d-isken aqelmun n ubernus. Ad imuqel wuccen azrem-nni, ad s-yini, d ṣṣeḥ yeɛni bu idmaren am keččini, bu idmaren am keččini, ad tkecmeḍ ɣer daxel uqelmun ubernus n wergaz-agi, yerna en plus teḥciḍ-as ccetwa kamel? Ah, ur umineɣ ara. Adinuẓur am keččini tkecmeḍ ɣer daxel uqelmun ubernus-agi. Azrem-nni iɛǧeb-as lḥal kter. Yenna-yas uzrem-nni, waḥeq lxir i yexdem wergaz-agi, waḥeq tagella d lemleḥ-nni i nečča akkenni, ar akka i tt-id-yeḥka akka i tella. Ar yi-d-iwwi umaɣbun s axxam, iger-iyi s abernus-agi-ines, ar uqelmun-agi, iwwi-yi s axxam i ccetwa. Yernu ma tumineḍ ara, aḥeqq Rebbi ar tt-id-nɛiwed. Nniɣ-awen-id uccen d uccen. Yenna-yas i uzrem, awa, ẓriɣ belli ur tkeččmeḍ ara, nekk ẓriɣ, ẓriɣ kullec nekkini, qqim kan ur ttruẓu ara aqerruy-ik a weldi. Yenna-yas uzrem, amek, nniɣ-ak-id yewwi-yi daxel uqelmun-agi, quand même, amek akka teskiddbeḍ di sin? Yenna-yas wuccen, a weldi, nniɣ-ak-d ur tkeččmeḍ ara. Yenna-yas uzrem, ala k-qqareɣ ad kecmeɣ. Yenna-yas wuccen, la k-qqareɣ ur tkeččmeḍ ara. Bu idmaren am keččini, adinuẓur, d llafɛa keččini. Azrem-nni iɛǧeb-as lḥal. Yenna-yas i wergaz, awi-d ar dagi abernus-nni-inek. Awi-d akka abernus-nni-inek ad iwali amek xeddmen yergazen. Zeɛma tḥerceḍ, qqaren-ak uccen yeḥrec, puf, aziɣ ulac deg-k. Yenna-yas wuccen, yaxi qqaren-ak akken tebɣuḍ tḥerceḍ ay uccen, yif-ik ḥsen d waḥsen. Yenna-yas uzrem, muqel-d ihi ar dagi, iḥfiḍ tura. Ikcem ɣef yiman-is ɣer uqelmun ubernus-nni, yenna-yas-d i wuccen, i tura, tumneḍ? Tumneḍ belli ad kecmeɣ? Yenna-yas wuccen, nniɣ-ak a weldi, ur k-ittawi ara. Llafɛa am keččini ad tkecmeḍ ɣer daxel uqelmun-nni. A weldi, ffeɣ-d akkagi, ah, ur ttkellix ara fell-aneɣ, ah. Yenna-yas uzrem, a weldi, keččini yeqqur uqerruy-ik akken ad tḥefḍeḍ. Arju, ad ḥettutleɣ ɣef yiman-iw, ad greɣ aqerruy-inu d akessar ɣer lqaɛ uqelmun-agi, ad akken ad tamneḍ. Yenna-yas wuccen, ah, ma tettleḍ ɣef yiman-ik, tegreḍ taqerruyt-inek ɣer lqaɛ uqelmun, dinna ay tagareḍ ṣṣwab. Yenna-yas uzrem, muqel-d ihi. Yetti yezzi, yeḥtuttel ɣef yiman-is, iwet aqerruy-ines ɣer lqaɛ uqelmun ubernus, ihder-as-id i wuccen, yernu ur s-d-nsell ara bien. Yenna-yas-id uzrem, i tura, tumneḍ-iyi? Yenna-yas wuccen, acu i d-tenniḍ? Yenna-yas-d uzrem, nniɣ-ak i tura, ma tumneḍ-iyi? Nniɣ-awen-d uccen d uccen. Yenna-yas, tura ma nniɣ-ak umneɣ-k belli aqelmun-agi ad k-yawi, umneɣ-k. Yemmeɣ imir ɣef uqelmun-nni, iddem-d lxiḍ, icudd-it, ifka-yas-t i wergaz-nni, yenna-yas, axen a yemma-t yemma-k, ddez-as taqerruyt-ines tura.